Niso, spera per bola, le sue wayenza nje esagijima ku-Bloemfontein Celtic, wayenza nje esagijima ku-Free State Stars. Kuyelapha-ke i-Free State Derby, uTebogo Oputsane uthi-ke ngiqhubeka la engagcina khona ngayo lapha-ke i-the original Free State Derby phakathi kwe-Free State Stars nalapha-ke Bloemfontein Celtic. Uthi-ke i-derby namhlanje ngiyaqhubeka ngenza nje, wayisusa uzoyimela Tebogo Oputsane, elihle igoli akubheke lapha-ke phakathi nenkundla baganga-ke Olebohang Mabotja, ulidlile umkhuwane wasemnika kamnandi uPutsane, ubhekana noWashington Arubi, uthi-ke ngidla irufa ngilidla lapha-ke phezulu yadlala TV. Wayisusa uzoyimela, wayisusa uzoyimela, wayisusa uzoyimela Tebogo Oputsane, barithiba kamo